Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, zoo siab rov tau ntsib nej dua saum fuab saum cua los yog saum YouTube no. Ntawm no kuj yog Tsav Hu Studio. Zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib dua nyob rau lub caij nyoog no. Nyob rau lub caij nyoog hmo no, kuv ho npaj tau ib zaj dab neeg coj lug tham rau peb ua ke lom zem nyob rau hmo no. Nyob rau puag thaum ub xyoo 1948 mus txog xyoo 1949, lub sij hawm ntawd ces Fab Kis tseem tuav tswj nyob rau lub teb chaws Nplog. Ces Fab Kis hais pom Hmoob yog ib cov tuab neeg txawj txawj cog yeeb thiab txawj txawj ua yeeb tas li, mas peb Hmoob cov yeeb yog ib cov uas zoo tshaj plaws. Ces Fab Kis hais has rau peb cov Hmoob kom peb cov Hmoob cog yeeb, es tej thaum Fab Kis tuaj sau se es peb Hmoob tsis muaj nyiaj them los muab yeeb them los yeej tau, ho tej thaum ces Fab Kis ho tuaj yuav thiab no nawb. Ces lub sij hawm ntawd peb cov Hmoob los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, tej qoob tej loo los tsis paub yuav ua yam twg thiaj muaj tau nyiaj. Mas nyob rau lub xyoo twg Fab Kis yeej tuaj sau se hnyav hnyav li. Yog txog thaum twg Fab Kis tuaj sau se thiab tuaj sau yeeb, es yog hais tias koj tsis muaj, ces Fab Kis yeej txhom koj cov tuab neeg coj mus ua nuj ua nqi no nawb. Ces tij niam tij txiv thaum twg thiaj rau rau siab ua yeeb tas li. Ces nyob rau hauv ib lub zos ntawd muaj ib khub niam txiv ho muaj ob tug ntxhais. Ces lub sij hawm ntawd ob tug ntxhais no haj tab tom loj hlob nto hluas nkauj tag, ib tug muaj hnub nyoog 21 22 hov ntawd, ho ib tug haj yog me ntsis muaj hnub nyoog 17 18. Ob tug ntxhais ntawd mas zoo nkauj kawg nkaus li no na. Ces thaum ntawd yim Hmoob no haj ua tau ib daim teb yeeb nyob puag pem ib lub nyuam hav, mas mus ntawm tsev mus txog pem daim teb yeeb ntawd mas yuav siv sij hawm ib hnub tav su kev. Ces txog lub sij hawm kws cov yeeb tab tom tswj hauv caug, ces ob tug viv ncaus ntawd thiaj mus pw pem teb yeeb mus nthua yeeb no. Mas nyob tsis deb ntawm thaj yeeb no ho muaj ib yim Hmoob nyob tsis deb ntawm zos ntawd thiab. Lawv yeej kuj tuaj ua tau ib daim teb yeeb nyob lub roob sab tod thiab. Yim Hmoob ntawd los yeej muaj ib tug tub loj hlob nto hluas nraug. Ces ob tug viv ncaus ntawd thiaj mus pw nthua yeeb pem teb tau ob hmos kiag, ces lawv txawm rov qab mus tsev. Lub sij hawm ntawd ob tug viv ncaus no nthua cov teb yeeb ntawd twb tsis tau tas no na. Ces thaum mus tsev ntawd, lawv yim Hmoob kws muaj ib tug tub ntawd tab tom nthua yeeb tag, ces lawv rov qab mus tsev thiab. Thaum lawv los txog ib dos kev ntawd, ces lawv txawm los sib ntsib. Ces tus tub ntawd txawm nug ob tug ntxhais ntawd hais tias, ua li nkawd mus dab tsi los? Ces ob tug hluas nkauj ntawd txawm qhia lawv hais tias, yog ib mus nthua teb yeeb los xwb. Ua li nej ne, es nej ho ua dab tsi thiab? Ces tus tub ntawd los yog tus hluas nraug ntawd thiaj hais tias, twb yog peb mus nthua teb yeeb los ib yam nkaus thiab os. Es ua li ntawd nej cov puas tau tas li cas? Ob tug viv ncaus ntawd txawm qhia hais tias, kuj tsis tau tas thiab, mas twb yog txhuv tag es wb thiaj los tsev es txhuv mus noj xwb. Tej zaum tag kis ces wb rov qab tuaj mus nthua yeeb pem teb thiab. Ces nws txawm nrog ob tug hluas nkauj ntawd tham tham los mus lauj. Ces tus niam laus ib nws ntxhib zog tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, ho tus niam hluas mas ho nws nto plawg 17 los 18 xyoo ntawd, plhu dlawb dlawb mos mos zoo nkauj tshaj plaws li na. Thaum ob leeg luag ntxhib tuaj mas ntxim ntxim nyiam kawg li na. Ces suav dlawg taug kev pem teb los tsev ces txawm sib tham sib tham taug kev los tsev lauj. Ces tus hluas nraug ntawd txawm muaj siab rua tus niam hluas. Ces hmo ntawd tus tub los tus hluas nraug ntawd thiaj mus nrog tus niam hluas nyob ib hmos no na. Ces niam thiab txiv lub sij hawm ntawd mas quav quav yeeb tag kev li os. Ces tej niam tej txiv los lawv yeej tsis mus ua teb li, lawv mus kom xeb dlaim teb twg zoo ua yeeb no ces lawv yeej cia cov me nyuam mus ua xwb. Ces mus nrog tus niam hluas nyob nyob ib chim twb lig lig, ces txawm nug tus niam hluas ntawd hais tias, es tag kis neb ho mus ua dab tsi? Tag kis ntshe wb yuav rov qab mus pem teb, yuav mus nthua dlaim teb yeeb pem kom tag, es yuav hais tias ntshe peb plaub hnub ti mam tau rov qab los tsev. Ces tus tub los tus hluas nraug ntawd txawm hais rau tus niam hluas ntawd hais tias, yog li ntawd ib hnub ntawd kuv yuav rov tuaj saib teb yeeb thiab ces kuv mam tuaj saib neb puag pem teb. Sib tham tau li ntawd xwb tus tub los yog tus hluas nraug ntawd thiaj li rov mus tsev. Ces tag kis ntawd xwb yeej pom ob tug viv ncaus ntawd cuaj twb ntxov mus rau pem teb lawm. Ces tau ib hnub tom qab tus hluas nraug ntawd thiaj lawv qab mus saib nws dlaim teb yeeb thiab. Ces txawm mus saib saib teb ib tav su ntawd, hnub twb qaij nroog rau cim npoo roob lawm. Ces tus tub ntawd thiaj mus txua puag nraud ob tug viv ncaus ntawd daim teb. Thaum nws mus txog ces thiaj pom ob tug viv ncaus ntawd nthua nthua dlaim teb yeeb rau ub rau no. Ces nws txawm mus nrog ob tug viv ncaus ntawd nthua teb, nthua nthua ib hnub teb twb yuav tsaus ntuj lauj. Ces ob tug viv ncaus ntawd thiaj los xo rau pem lub tsev teb no. Lawv kuj txawm mus rauv taws ua mov noj tag, ces tus niam laus thiaj mus pw lawm. Ho tus niam hluas thiab tus hluas nraug ntawd txawm nyob nws na, lawv txawm tham tham ib chim lauj, ces lawv sib sib muaj siab. Tus niam hluas ntawd los yeej nyiam tus tub no kawg nkaus li thiab, rau qhov hais tias nws yeej yog ib tug tib neeg loj siab zoo nraug. Ces tham tham tag caij ib chim tus niam laus txog tsaug zog, ces lawv khub hluas nkauj ntawd thiaj tau sib puag sib khawm ntawm tus cub, ces cia sib khooj ntawd tsaug zug tau ib hmos. Tag kis twb tav caij 4 moos txog 5 moos, nas noog twb quaj zum zawg, ces tus niam hluas thiab tus hluas nraug ntawd thiaj li sawv los ua tshais. Mas tej laus txoj kev ua nkauj ua nraug puag thaum ub mas nquag nquag kawg li thiab. Yog lawv ho nyiam rau ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug twg mas txoj kev ua zoo pub rau nws mas yeej ua zoo kawg nkaus li na. Ces hnub ntawd tus hluas nraug ntawd thiaj nrog ob tug viv ncaus los yog ob tug hluas nkauj ntawd ua ib hnub teb. Lawv txawm nthuav nthuav teb mus txog pem luam teb lauj, mas cov teb ntawd mas ntxhab ntxhab tag kev li thiab, mas pem luam teb no mas yeej ntxhab nplaj nplas. Thaum twg yog koj yuav zaum no mas koj muab hlau ib niag ncaws tag zog mas koj thiaj zaum tau nawb. Ces thaum lawv ua teb txog pem luam teb no, ces tus hluas nraug ntawd thiaj muab ib rab niag hlau caj khawb khawb ib niag qhov tiaj zog es lawv txawm zoo zaum, lawv xo ib niag pliag thiaj ua mus no na. Txawm khawb khawb mus ua cas thiaj pom ib tsuj hlab xes qub qub tag zog li, es tsuj hlab xes ntawd txawm faus tob tob pem hauv ub tuaj. Es lawv thiaj tham hais tias, ua cas tej dlaim teb nyob deb tag npaum li no, es yuav muaj tej tsuj hlab xes tsawv tag npaum li no thiab? Ces lawv saib saib tsuj niag hlab xes ntawd, yog tsuj hlab xes kws thaum nws tuag es muab pav rau tus neeg ntawd no na. Ces tus hluas nraug ntawd tsis hais tias kov liaj puam chawj, es saib khawb mus ntxiv saib puas zoo li cas. Ces nws txawm muab hlau khawb sai sai mus saib txoj hlab xes ntawd mus kawg li cas. Ces txawm khawb khawb mus tub txij hauv caug saib ho ua li cas pib pom pob txha zum zawg no na, thiab pom ib co av dub dub tag kev li. Ces tus hluas nraug ntawd txawm poob txhiaj nthav thiab txawm hais rau ob tug viv ncaus hais tias, ua cas tsam no thiaj pom ib co niag pob txha thiab ib co niag av dub dub tas li, thiab tsuas li muaj ib co niag khaub hlab lwj lwj pov rau hauv thiab no na. Ces ob tug viv ncaus ntawd thiaj hais rau tus hluas ntawd hais tias, ub, txhob khawb ntxiv mus lawm na, tsam ib pliag yog luag tej qub ntxa tej. Ces tus hluas nraug ntawd txawm muab cov av tsis mus npug tsuag tsuag kom tag. Hnub ntawd ces lawv yeej tsis xav tso dab tsi ntau thiab, lawv rov mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj. Ces hnub ntawd tus hluas nraug ntawd txawm hais rau ob tug viv ncaus hais tias, ab, tej zaum ntshe hmo no kuv yuav rov qab mus tsev. Ces hmo ntawd tus hluas nraug ntawd rov qab mus tsev lawm, ces tshuav ob tug viv ncaus ntawd pw rau pem dlaim teb ntawd xwb. Ces yav thaum yuav tsaus ntuj ntawd xwb, ob tug viv ncaus ntawd twb los ua mov noj tag. Ces nyob nyob ib niag pliag txog tsaus ntuj, ces lawv txawm mus kho chaw pw lawm. Lawv twb pw pw txog ib tag hmo, twb muaj 10 moos txog 11 moos ntawd, ua cas saib saib mus rau lub dawm ib roob phua ci ub tuaj, lub dawm kws sab cim kws tus hluas nraug ntawd lub tsev teb yeeb. Ua cas ces pom ib tug hluas nraug tawm ib teg tsaus liab pluj plis, pheej taug kev phua ci ub tuaj dag. Ces ob tug viv ncaus ntawd txawm sib tham hais tias, ab, leej twg es cav tiam no ho tawm tsaus tuaj cim ne? Ntshe yog tus hluas nraug ntawd ho tsis tau mus tsev es rov tuaj, es ua cas nws ho tuaj lig tag npaum li thiab? Ces lawv txawm pw pw tos tos ib chim, ua cas hnov tuaj tshwm plawg rau tom ntug teb nua ntawd lawm, thiab pom ib teg tsaus mas tawm lam kev lug tom ub tuaj xwb. Ces ob tug viv ncaus ntawd txawm tos tos ib niag pliag ua cas tuaj txug nco sab pob ntxa nraum zoov ntag. Ces ob tug viv ncaus txawm xav hais tias tej zaum yog tus hluas nraug ntawd tuaj xwb no. Ces lawv txawm pw noog twj ywm saib ib ntsis puas hnov tus hluas nraug ntawd hu. Txhim ob leeg tos tos ib pliag, ua cas ntsia moo tu li xwb tsis hnov tus hluas nraug hu li. Ces tus niam hluas thiaj maj mam sawv mus xauj xauj ntawm qhov tsev mus rau nraum zoov, ces txawm pom sawv tuaj tus ntsis ntsog dub zus, ua cas zoo li tus neeg tsawv tsawv, tsis thooj li txhua zaus tus hluas nraug tuaj li thiab no na. Ces nws hoj lug kov pam pw, ces ob tug viv ncaus ho sib ntshis hais tias tej zaum tus neeg dub zus ntawd ntshe tsis yog tus hluas nraug lawm lauj. Ces ob tug viv ncaus txawm kov pam zoo zoo pw lawm. Tus niam laus txawm tsaug tsaug zog tag kev lawm lauj, ho tus niam hluas ces yeej tsis tau luag li lauj. Pheej noog ntsoov saib tus dub zus saum nraum zoov yuav ua cas ntxiv xwb. Noog noog ib ntsis ua cas ho hnov tus dub zus nraum zoov mus mus kev tau tau kev nplij nplaj nplij nplaj mus tod mus tod, ua qhov ncauj ngiuj ngoom ngiuj ngoom nplij nploj nplij nploj lawm ntag, cuag nkaus ib tug neeg noj mov li no na. Ces tus niam hluas haj yam tsis tau luag lauj. Noog noog lub lub nws xuab ntawd ces zoo nkaus li nws tab tom noj mov los yog haus dab tsi dag. Ces ub haj yam ntshai lauj, ces pw pw ib chim ntxiv, lub nws xuab ntawd thiaj li ntsia zus ntsia zus ces tus niam hluas thiaj maj mam yaws pam taub hau thiaj mus xauj dua. Xauj xauj ua cas pom tus nws dub zus ntawd, tus nws dub zus ntawd thiaj mus kev du duam du duam mus rau tom tus teb lawm thiab. Ces thaum pom twb mus rau tom ob u lawm, nws mam li zoo siab. Tus niam hluas thiaj los diaj diaj tsa tsa tus niam laus hais tias kom lawv sawv los rov tawm nyob ib chim zog, kom tau luag tso mam mus pw. Diaj diaj tus niam laus ua cas ntsiag mus tos tsis hnov tus niam laus teb li. Tus niam hluas diaj diaj ua cas mam li saib tseeb tseeb, ua cas tus niam laus tuaj tuaj puag thaum twg, tib tug ces twb tsis ua pa lawm lauj. Tus niam hluas cia li sawv tsees muab pam yaws kiag, saib kiag ces ua cas tus niam laus qe mus nti lawm xwb. Ces tus niam hluas thiaj li ke quaj ke hu lauj. Quaj quaj hu hu los tus niam laus tsis sawv li ces nws ib leeg xwb tsis pom qab ua cas lauj. Ces nws sawv los rauv tshuab tawg ua nws tsis pom kev lam lug es kom tau luag nyob. Ces twb lug rauv tau cub tawg pom kev lam lug, es tus niam hluas thiaj nyob nyob ntawm tus ncub, zov tus niam laus lub cev tuaj, zov zov ntawm tus ncub ib pliag, nws thiaj xav tias, ab, tej zaum tus niam laus ntawd tsaug zug lawm xwb. Nws sawv tsees rov qab mus hu ib zaug thiab. Mus diaj diaj ua cas tus niam laus ces tsuas muaj ib ce cia zug cia zug tuaj, zoo nkaus li yeej tuag lawm tiag tiag lawm ntag. Ces diaj diaj tag tus niam laus yeej tsis muaj sia lawm, ces nws thiaj rov qab los zaum ntawm tus cub. Ntev ntev ib pliag, nws thiaj saib saib mus rau tus niam laus, pheej xav hais tias tej zaum ntshe tsis tau tuag no, rov qab mus saib ib zaug ntxiv thiab. Ces txawm rov qab mus diaj diaj tus niam laus, hu hu tsa tsa nws, los ua cas yeej tuag tib tug nws tshav qhi lawm tiag tiag. Ces hmo ntawd tus niam hluas thiaj zov tus niam laus ntawd lub cev tuag ib hmos lauj. Ces tag kis nws txawm diaj diaj saib saib ua cas tus niam laus lub ntsej muag twb xiav xiav dub dub lawm, ho tib tug nws tuaj tshav tshav tes taw nrhab nrhab lawm ntag. Ces ub, tsis tau luag lauj, saib li cas los tus niam laus yeej tuag lawm tiag tiag. Ces nws txawm rub tsuag tsuag ib daim khaub pam coj los npog tus niam laus ntawd lub cev zoo zoo, ces tsuav tshwm tus niam laus lub taub hau rau cov plaub hau ntawd xwb. Ces txawm muab npog zoo zoo li tus tuab neeg muaj txoj sia pw saum tsaj. Mas tag kis ntawd nws ho tau sawv ntxov ntxov khiav mus nram zos los hu lawv sib pab mus kwv tus niam laus ntawd lub cev tuaj los pam thiab no. Thaum nws tawm plaws los ces nws txawm muab ib tog nws tw tawg coj lug tsuam lub qhov rooj cia xwb, ces nws txawm khiav los mus lawm lauj. Ces hnub ntawd txawm los los ib tav su dua kiag, ces txawm los poob thav rau nram zos no ces mam li los piav qhia tej kwv tij neej tsa nram zos no. Thaum ntawd ces leej niam thiab leej txiv quaj quaj yeej pw ntog tom tsaj xwb, yeej sawv mus tsis tau pem teb li. Ces cov kwv tij neej tsa txawm sib tham hais tias tam sim no tav caij ua tav su dua lawm thiab, lawv yeej tuaj mus txog rau pem teb los ntshe yuav tav tsaus ntuj lawm thiab. Ces cia tag kis es sawv daws mam li mus kwv tus niam laus lub cev tuaj coj lug pam no. Ces ub, hmo ntawd lawv txawm tsis tuaj nawb. Ub, ces hmo ntawd tus hluas nraug kws tuaj pab ob tug ua teb rov qab mus saib nws daim teb dua pem lub tsev teb lawm thiab. Ces nws pheej xav hais tias mus saib teb ntawd ces yuav tsaus ntuj rov qab mus saib ob tug viv ncaus nyob tom lub tsev teb sab nraud. Ces nws yeej kuj tsis paub hais tias tus niam laus ces tuaj tas sim neej tso pem daim teb, ho tus niam hluas ces tuaj khiav los hu zej zos, hu kwv tij nram zos lawm no. Ho thaum tus niam hluas khiav nram zos los yeej tsis paub hais tias tus hluas nraug rov qab tuaj saib teb ze ze ntawm lawv thiab no. Yeej xav hais tias tsis muaj neeg tuaj, ces yeej khiav ncaj nraim los rau nram zos no xwb. Ces hmo ntawd tus hluas nraug ntawd niam thiab txiv ua teb txog sij hawm yuav tsaus ntuj thiaj hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias, yog koj tsis mus tsev no ces peb mus tsev, es tag kis peb mam li rov qab tuaj, es hmo no koj pw kheev ua teb tes. Ces tus tub los yog tus hluas nraug ntawd thiaj pw rau pem teb, niam thiab txiv ces lawv txawm mus tsev tag. Ces nws txawm ua ua teb ib tsam zog twb yuav tsaus ntuj, ces nws txawm los npaj tsuag tsuag ib ntsis mov noj, mas noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces tuaj tsaus ntuj hlo ntawm qhov muag lawm. Mas ntsia rau nram teb pem teb, hmo ntawd mas yog ib hmos tsaus tsaus ntuj kawg li thiab, yeej tsis pom qhov twg li ntag. Ces nws txawm muab cov niag xyoob coj lus phuaj phuag tau ib teg niag tsau, ces txawm muab rab riam xias rau ntawm ntuav, tawm teg niag tsau mus tham hluas nkauj lub tsev teb sab roob civ lawm thiab. Muab teg niag tsau tawm pom kev lam lug, ces nws txawm tau kev mus lawm lauj. Ces txawm tuaj tuaj hla plawg lub rooj ntawd rau sab kev tom no, ntsia ntsoov rau ob tug viv ncaus ntawd daim teb daj, mas saib mus rau nkawd daim teb mas yeej tsaus tsaus ntuj ntag li. Ces nws txawm xav hais tias, ab, tej zaum ntawd ntshe ob tug viv ncaus ntawd pw ua ntej lawm pob. Ces tus hluas nraug ntawd txawm tuaj moo lauj, tuaj tuaj tshwm plaws ntawm daim teb ntawd ntsia ntsoov mus rau pem lub tsev teb. Ces ua cas lub qhov cub ces twb tuaj dub nciab, ho lub tsev teb ces tsaus ntuj nciab lawm xwb. Nws txawm xav hais tias, ua cas hmo no es ob tug viv ncaus ntawd yuav pw ntxov tas li no? Ces nws txawm nqa nws tes tsaus ntawd mus mus tso kiag lub tsev teb ntawd. Ces saib ntawm qhov rooj ntawd cas txawm muaj ib tog niag tawg coj los tsuam qhov rooj ntawd xwb. Ces nws kuj xav hais tias ob tug viv ncaus ntawd tej zaum pw rau hauv teb ntawd xwb ntag. Ces nws txawm mus kiag rau sab tsev nrad. Sab tsev nrad mas ua ib lub niag lawj txij nkaus hauv caug thiab no. Mus txog sab nrad ces nws txawm xauj xauj mus rau hauv tsev, hu hu tsa tsa tus hluas nkauj ntawd. Ces hu hu li ntawd tag thiaj hnov tus hluas nkauj tej ib niag los hauv tsev tuaj, zoo li cov neeg kws tsaug tsaug zog es txwm dleev lug txog es pheej fuas fuas los ntawd ntag. Ces twb xav hais tias tsa tus hluas nkauj li ntawd ces tus hluas nkauj twb sawv lawm. Ces txawm tuaj nyob tom lub qhov rooj tos tos, seb tus hluas nkauj ntawd puas sawv los qhib qhov rooj. Ces txawm tos tos ntawd, cas twb hnov tus hluas nkauj ntawd rub lub qhov rooj ntawd qij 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 qij, zoo li tus hluas nkauj ntawd twb sawv tsees mus lawm ntag. Ua cas txawm rov qab ntxiag moo tos dua. Ces nws txawm xav hais tias, ab, ua li cas twb hu tus hluas nkauj ntawd hnov lawm thiab, tus hluas nkauj ntawd tuaj sawv tsuj lub tsaj qij qej qij qej lawm na. Cas tus hluas nkauj ntawd yuav ntev tag npaum tsis txawj tuaj qhib lub qhov rooj li thiab. Ces nws txawm rov qab mus tsa phab ntsa, rov qab mus tsa tus hluas nkauj dua. Nws txawm tsa hais tias, kuv twb tuaj lawm es koj sawv los nrog kuv nyob ib pliag. Tsa tsa li ntawd tag, cas twb hnov lub suab sawv tsees, tsuj kiag lub tsaj mas nrov qij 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 los mus, thiab thiaj hnov tus hluas nkauj twb mus kev xib xuaj xib xuaj xib xuaj huv lub tsev tuaj. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj mus kiag rau tom lub qhov rooj tsev teb no. Ces txawm tos tos cas li twb hnov tus hluas nkauj ntawd twb sawv los zaum kiag ntawm ib sab ntug cub lawm ntag. Twb muab riam los tw tw taws nrov tib tauj tib tauj huv tsev tuaj. Ces nws txawm xav hais tias, ab, ua cas tus hluas nkauj ntawd yuav tsis txawj tuaj qhib qhov rooj rau kuv li ne? Nws txawm maj mam muab kuv taws ib niag seeb tos tw taws rub lub qhov rooj ntawd. Tib seem ua cas lub niag qhov rooj qhib npho, ces yeej khoob lug dub nciab mus rau hauv tsev. Ces nws txawm xav hais tias mus rau hauv tsev xwb ces hluas nkauj yeej rauv taws lawm. Ces txawm muab nws tes tsaus coj lug tsuj tsuag tsuag ua nws tuag hlo. Ces muab pov rau ntawd ib ntsis no mus tsev ces thiaj tau tsau taws mus tsev thiab. Ces txawm muab nws tes tsaus tua pov rau ib sab qhov rooj ntawd es nws thiaj nkag mus hauv tsev lawm. Mas tsaus tsaus ntuj tag zog li. Ces lub tsev teb no nws tuaj ntau ntau lwm lawm, ces nws thiaj paub hais tias dav li cas thiab pob ntsa nyob li cas. Ces muab tes tsaus pov rau ntawd thiaj maj mam xuas mus rau hauv tsev, thiab txawm hu hu tus hluas nkauj ntxiag mus tos xwb tsis hnov tus hluas nkauj teb li. Ces txawm maj mam xuas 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 mus rau ntawm lub qhov cub, ces txawm xuas xuas tau ib tug niag twm tawg nyob pawg lug ntawd. Ces txawm xuas xuas tau tej tshauv thiab ob lub niag pob zeb ntawd, xuas xuas ua cas tsiab to lawm xwb, zoo li lawv twb tsis rauv taws tau ntev ntev lawm thiab. Cia li xav hais tias, ab, ua cas pas tas twb hnov tus hluas nkauj sawv lug rov rauv taws lawm xwb, ces ho tsis pom tus hluas nkauj thiab ne? Ces txawm muab tes xuas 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 ib cheeb tsam ntawd los yeej tsis pom tus hluas nkauj li thiab. Ces txawm xav tias ntshe tus hluas nkauj tsaug tsaug zog es tus hluas nkauj tsis sawv los rauv taws xwb. Ces nws txawm hu ib suab hais tias, koj sawv los nrog kuv nyob ib pliag nte taw ib chim. Hu li ntawd tag ces zoo nkaus li twb hnov lub suab ntsa ntsa tom lub chaw tuaj, zoo li tus neeg twb sawv tab mam nkees nkees tseem nyob tom lub tsaj thiab. Ces nws hnov li ntawd ces twb xav tias ntshe tus hluas nkauj twb sawv lawm thiab no. Nws txawm tawm zog ib ntsis, ua cas thiaj hnov ntsia mus tos lawm thiab. Nws kuj xav hais tias, ab, ua cas txawm ua luaj li thiab ne? Ces cia nws mus tom tsaj seb puas yog tus hluas nkauj nkees nkees. Yog tus hluas nkauj nkees nkees ces kav liam tsis nte taw li los mas, es cia nrog tus hluas nkauj pw tom tsaj sib tham xwb. Thaum nws xav li ntawd ces nws txawm sawv tsees muab lub qhov rooj pav ruaj ruaj rau sab hauv tsev. Ces nws txawm maj mam xuas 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 tau lub tsaj ntawd, ua cas dlaim paj tseem muab kauv zoo zoo. Ces txawm xuas xuas tau sab ko taw, txawm hais tau ib niag los hais tias, ab, Ua cas koj tsis sawv los nrog kuv nyob na? Mas twb hnov tau tus hluas nkauj teb nws hais tias, Nkees nkees li es los wb pw tham xwb os. Nws txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog tus hluas nkauj thiab tiag no na. Ces nws txawm ncig kiag mus rau saum txaj, thaum xub mas txaj txaj muag li, es pw ib nim deb tsawv. Ces nws txawm pw ib nim sab tom no, es lawv sib tsuas lug xwb. Ces pw tom no mas thiaj hnov tus hluas nkauj ntawd ua pa xub xum ntag. Ces nws txawm hais lus rau tus hluas nkauj ntawd, ua cas hais lus tas, pheej hnov tus hluas nkauj ntawd teb nws zoo li nkaus tsaug tsaug zog li, es pheej hais lus ub w ub w tsis ntov xwb. Ces nws pheej xav hais tias ntshe tus hluas nkauj tsaug tsaug zog xwb es nws thiaj hais lus li ntawd. Ces tuaj pw pw ib chim zog lauj, nws txawm xav hais tias, Ab, hmo no es tsis muaj pes tsawg leej thiab ces, cia li tsav lus ze zog tus hluas nkauj es khawm nkaus tus hluas nkauj seb. Tus hluas nraug ntawd thiaj maj mam tsav lus ib nim ti tus hluas nkauj, kom tib kiag ntawm tus hluas nkauj nrag, ces txawm muab dlaim pav yawv zuj zus, tsav ze zus ze zus tus hluas nkauj lauj. Ces txawm muab sab tes coj lus maj mam khawm tus hluas nkauj ua tib tug niag tshee tshee ces khawm nkaus puas nkaus tus hluas nkauj ua cas mam li hnov tau hais tias, Ub, ua cas tus hluas nkauj es twb tus es rog li rog pham li pham thiab tsiaj to xwb ntag. Thaum ntawd ces thiaj hnov tus hluas nkauj ua qab qo nyo xwb. Ces nws txawm xav hais tias, Ua cas es hluas nkauj no yuav tsawv tag npaum li lauj? Ces nws cia li xuab tsuj tsuaj tej tus hluas nkauj ntawd tej hauv siab tej kuv taw, ua cas nrhab ris ho tib tus plab mas tsam li tsam xwb ntag lauj. Cia li xuas tsuj tsuag mus rau tej lub ntsej muag, ua cas tej lub ntsej muag awm wb ho, ua cas thaum twg ib nws kov raug lub plab ho ua lub nws pa quas no tuaj xwb. Ces thaum ntawd tus hluas nraug ntawd thiaj hnov tau tias ua cas tsw tsw nyoog thiab tsw tsw lwj kawg nkaus li. Ces mam li xav hais tias, Ub, ntshe tus no ntshe tsis yog hluas nkauj lawm lauj, ntshe yog dab tuaj tes xwb ntag. Ces nws txawm li sawv tsees tab tom npaj tau khau yuav khiav mus rau nraum zoov, tso ntawm lub qhov rooj es yuav qhib xwb, txawm li hnov tus hluas nkauj hu saum lub txaj tuaj dua lawm, txawm li sawv hu hais tias, Ua cas tsaus tsaus ntuj twb tau kaj ntug es koj txawm li sawv mus lawm na? Nrog kuv pw ib niag pliag kaj ntug zog koj mam li mus. Ces ub, thaum ntawd los haj yam ntshai lauj, los yeej tsis teb, tshee tshee tshee, yeej qhib tsis tau lub qhov rooj li thiab lauj, rau qhov twg los yeej tuav tsis ntsaj li lauj, rau qhov hais tias tsaus tsaus ntuj thiab no ces xuas pem xaus nrad los yeej xuas tsis ntsaj lub qhov rooj li lawm lauj. Ces txawm li hnov li tus hluas nkauj sawv tsees los zaum no lawm, mas yeej hnov lub txaj qeb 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 sawv tsees los mus, ces txawm li hnov zoo li tus hluas nkauj thiaj tsuj hlau av rov paum no. Ces thaum ntawd mas haj yam ntshai li thiab lauj. Ua li cas thiaj hnov tus hluas nkauj hu hlo ib suab hais tias, Ua cas tsaus ntuj tav teb li no es koj yuav khiav mus qhov twg thiab? Nrog kuv pw kom kaj ntug tso, wb mam li mus. Ces tam sim ntawd ces haj yam ntshai ces xuas tsuag tsuag rau pem rau nrad, ua cas txoj niag hlua thiaj muab khi ruaj ruaj lawm thiab lauj. Mam li nco tias nrawm nduav tseem rab niag riam tuaj thiab, mam li rau rab niag riam nrawm nduav hlais ua txoj niag hlua tu nrho. Ces lub qhov rooj qhib hlo, nraum zoov ces ib niag kaj zog nawb. Nws mam li tawm plaws nraum zoov ces khaws hlo nws tes tsau xwb ces cia li khiav mus lauj. Tes tsau koj muab rau ntawd ces nws tseem pob pob thiab no, ces khib khiav khib yoj mus lauj. Mus txog tsis ntug teb no, mam li muab tes tsau ntawd tshuab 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 ces thiaj li cia tuaj. Mam li tig mus saib tom qub qab ua cas lub nws tsev teb txawm pom tuaj lub nws dub zuv hos, pom tuaj twb nws mus kev tshav qhoj tshav qhe hos, tus nws quav pem quav nrad hos pheej hu nws, hu nws hais tias, Tos kuv thiab mas, ua cas koj khiav kuv dab tsi no lawm. Ces ub, haj yam ntshai lauj. Txawm khiav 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 mus txog nrho puag saum ntawm no ces ho hnov lub nws suab ntawd hu hu lawv liag nram qub qab tuaj ces ntshai heev li lauj. Txawm khiav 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 mus txog ncua tom tsev teb no, nyob nyob tom no ces ub, xyov yog tus hluas nkauj los yog dab tsi li lauj. Ces txawm rauv tsuag tsuag lub qhov cub ciaj ces txawm tos ntev ntev, saib ib chim saib puas pom tus nws ntawd los txog. Ntshe tsam tus hluas nkauj ntawd tsis yog hluas nkauj ho yog nws dab tuag tes xwb xwb no na. Ces yeej muab lub nws qhov rooj ntawd pav ruaj ruaj them thiab tuav rawv rab niag riam xwb no na. Noog noog ib chim nws zog lauj, txawm hnov maub khij khuaj khij khuaj tau txoj niag qub qab kev ntawd los mus ces tshwm plaws rau xav tom niag ntug teb lawm ntag no lauj. Ces yeej hnov ua pa hawv lawm hos pliaj ces txawm hnov hu hlo ib niag xuab hais tias, Tos kuv thiab os, xob khiav kuv os. Hu twb li xuab laug tsis laus hos txaus ntshai tsis txaus ntshai li ntag. Ces paub hais tias tus niag dab tuag ntawd txawm nws qab mus lawm lauj. Ces txawm tuav hlo rab niag riam ntawm tes ho sawv ncaj ncaj ntawm lub tsev teb ntawd ntag. Mas av sab ruv teb ntawd mas yeej khoob lug li xwb ntag na. Peb Hmoob tsev teb ces yeej ua tsis xiab kiag li os, sab phab ntsa ces yeej xov tsis nws taub hau kiag li xwb. Mas koj ncav taw thiab koj cev tes mas yeej txhwm txuas sab nraud na. Ces ua cas tus hluas nraug ntawd nyob rau hauv lub tsev teb tuav tau rab niag riam tshee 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 hos pheej noog saib tus niag dab tuag ntawd yuav mus li cas xwb ces pheej hnov nws lus rhij rhuaj rhij rhuaj lus tib nkaus lub niag tsev teb ntawd ntag. Ces txawm hu hu nrom zoov tuaj hais tias, Qhib lub qhov rooj rau kuv es kuv yuav los tsev thiab os. Ces thaum ntawd mas nws haj yam ntshai lus. Ces nyob rau hauv tsev nws tshee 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 tuav rawv rab riam xwb no na. Ces xav hais tias yog tus niag dab tuag ntawd qhib tau lub qhov rooj ces yeej rho rab riam nkaug xwb ntag. Txawm yuav yog neeg yog dab los nkaug xwb no na. Ces txawm tos tos ua cas tus niag dab tuag ntawd tuav nkaus lub niag qhov rooj ces dliaj kib kooj kib kooj kib kooj no ntag lauj. Tus tub hluas no muab lub niag qhov rooj no pav kom ruab ruab lawm ces tus niag dab tuag no dliaj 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 ib pliag tsis tau na. Tus dab tuag no hu tias, Yog koj tsis qhib qhov rooj rau kuv ces kuv ncig los dag nawb. Ces cia li cev tes ntawm ob sab niag rau tsev no los ces txwm ob rab niag tes mas ua cas ob rab niag tes mas xiav los ho lwj tsis lwj xwb no na. Rau qhov hais tias nyob hauv lub tsev teb ces nws yeej rauv tawg pom kev laj lug, tus nplaim tawg ntawd ces yeej pom ntsoov mus rau cov xob ntsa kiag no. Ces thaum tus niag dab tuag ntawd cev ob sab niag tes mus txog tom rau tsev ces yeej pom ob sab niag tes ho lwj tsis lwj ho ob sab niag caws li caws xwb no na. Ces haj yam tsis tau luag lauj. Ces nws xav zoj hais tias tus niag no ntshe tsis yog tus hluas nkauj lawm lauj, yuav tsum yog dab tuag xwb xwb dag. Ces tus niag dab tuag ntawd yuav ncig los los ncig tsis tau, ncig poob ncig poob xwb ntag no na. Ces nws txawm xav zoj hais tias cia nws los ze zog ntawm phab ntsa ntawd, nws rhu riam twb nkaus ntawd seb zoo li cas xwb ntag no na. Yog nws tsis ua li ces ntshe tus niag dab tuag no los tau hauv tsev ces ntshe hmo no nws yuav kaw tuag rau tus niag dab tuag ntawd tes xwb no na. Ces nws txawm ua siab tawv qhawv txav los ze zog sab niag phab ntsa ntawd. Thaum tus niag dab tuag ntawd los ncig sab niag phab ntsa ib ncig ib plam ib ncig ib plam ntawd, ces tus hluas nraug nyob rau sab tsev hauv rho nws rab niag riam muaj ib npa ntawd tib nkaug hauv tsev tuaj mus, mas hnov ib lub niag xuab ntsaj tsawv tsis tsawv nraum zoov tuaj li. Ces ob sab tes tuav tuav cov nruab ntawd cia li tso plhuav ces poob plhuav rau hauv ces cia li, Ua, mob mob kuv li os. No ces cia li hnov sab niag kuv taw mus kiv khib khuaj khib khuaj khib khuaj rau tom ntug teb lawm no na. Ces nws txawm li tshee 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 ho nyob nyob nte nte taw ib chim zoj, twb lig lig tav caij 2 moos 3 moos yuav kaj ntug. Ces yeej tsis tau luag kawg li lauj. Cov taws twb tas pib zuj zus lawm los yeej tsis tau luag nqa taws nrom zoov rau rau li thiab. Ces cia li lauj tsuag tsuag cov niag nruab kws muab pua tsaj hauv tsev coj los rauv kom kaj ntug xwb no na. Ces txawm nyob ib chim kaj kaj ntug lawm, ces mas tag kis ntawd mas pov pov fuaj li thiab. Ces txawm tsis tau luag tawm mus rau qhov twg thiab, thiaj nyob ib chim tshav tuaj kub hlo. Ces twb tau lig lig muaj 9 moos 10 moos tshav ntuj tuaj tuaj kub lum lawg lawm. Nws thiaj qhib lub qhov rooj teb mus saib nrom zoov no ho ua cas pom ib pag kua lwj mas nrug ua nws dub nciab ntawm no xwb. Ces tsw lwj ntsia ho tsw nyoog ntsia xwb no na. Yoov thiab mos ntsuab mas yaa nroo ntws vij vuj vij vuj tsuas ua ib xuab mus li xwb no na. Ces txawm xav hais tias tus niag nag mo yog dab tuag los yog dab tsi xwb ntag no na. Ces nws txawm nyob nyob ib chim zoj, mas ntawm lub tsev teb no mas yeej ntsia ntsoov rau lub rawm kws muaj txoj kev mus nram zos no thiab. Ces txawm pom ua cas muaj ib pab niag neeg coob coob mus txog tsis dawm ntawd. Nws txawm saib saib txawm xav hais tias, ab, pab neeg no ua cas yuav tuaj coob tag npaum li ne? Nws txawm tos tos ib chim zoj lawv tau poob thav txog nram kwj ha. Nws txawm xav zoj hais tias tsis tau luag ces mus saib lawv tuaj ua dab tsi. Ib chim nws nrog mus tsev xwb, nws txawm khiav khiav mus txog nram txoj kev kws sib tshuam, ua cas txawm pom lawv tuaj nplawg qos dias rau nrad. Tus quaj quaj los muaj, ho tus tu tu siab los muaj li no na. Ces nws txawm li nug hais tias lawv tuaj ua dab tsi no. Ces cov kwv tij kws tuaj ua coob coob leej ntawd thiaj piav qhia rau tus hluas nraug hais tias, twb yog nag hmo ob tug viv ncaus no tuaj pw rau pem teb no, es tus niam laus mob mob, tus niam laus tau tuag lawm. Tus niam hluas khiav mus nram zos mus hu kwv hu tij, es thiaj muab tus niam laus pw rau pem teb no xwb. Es peb yuav tuaj sib pab tuaj kwv tus niam laus no lub cev tuag coj mus rau nram tsev pam ua dab ua qhua. Ces thaum ntawd nws mam li paub hais tias, ub, yog li tus nag hmo caum caum kuv ntshe yog tus niam laus tus niam dab tuag ntawd dag lauj. Ces lawv txawm hais rau nws hais tias kom nws mus nrog lawv mus kwv thiab no na. Ces nws yuav tsis mus los haj yam yuav tsis tau luag thiab, ho yuav mus los yeej ntshai kawg nkaus li thiab no lauj. Ces xav hais tias mus qhov twg neeg coob ces qhov ntawd thiaj tau luag. Ces nws txawm nrog lawv mus txog ntua pem ob viv ncaus ntawd lub tsev teb, saib kiag lub qhov rooj ua cas tseem qhib lug cia xwb, mus kiag rau hauv tsev ua cas es yoov mas ya vij vij vuj vuj ho tswj lwj ntxiag li xwb. Xaus lub txaj kws tus niam laus ntawd pw ces tsis paub ces ua cas kua lwj kua ntshav ces nrug zws xwb ntag. Lawv mam saib kiag ua cas ntawm tus niam laus ntawd lub hauv siab ces muaj li tus muab riam twb nkaus lub hauv siab ua nws tuaj yuav tshwm sab nraud dag ces ub tuaj cov kua ntshav ces tawm dub nciab nrog mus huv xwb no na. Lawv txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog tus niam hluas ntawd tua xwb ntag no na. Ces tus hluas nraug ntawd xaib xaib tej khau tej kuv taw nws rau ntawd ua cas tib sab mas lub av li xwb ntag. Ces nws thiaj paub tias ub, tus no ces yog tus niam nag hmo kws caum kuv mus xwb ntag lauj. Ces lawv txawm li sib pab muab tus niam laus no lub cev tuag kwv mus rau nram zos no. Ces twb tuag tuab tus niag tsam tsam xiv xiav tag kis li lawm. Ces lawv txawm muab pam tsuag tsuag ua dab ua qhua twb nws hnub ntawd xwb, ces lawv txawm muab coj mus faus lawm no na. Ces lawv txawm tsis zoo siab no ntag lauj. Niam thiab txiv txawm xav hais tias tej zaum ntshe yuav tsum yog tus niam hluas tua xwb, ua cas yuav muaj niam riam nkaus ib teg ua nws khoob lug ntawd. Lawv sib tham mus los mus los ces tus hluas nraug ntawd thiaj piav qhia lawv hais tias nws twb mus thav es ntshe tus niam laus ntawd sawv caum nws txaus mus tso tom lub tsev teb es nws xuas riam nkaus xwb no na. Thaum li piav qhia nkawd tag mas nkawd haj yam ntshai thiab no na. Ces lawv txawm xav hais tias kov liam los mas, tuag tsis tuag los twb tuag lawm, kov liam puam chawj. Ces nyob nyob tom qab ntxiv no, tus hluas nraug ntawd thiaj mus yuav tus niam hluas ntawd los ua nws tus poj niam lawm. Ces zaj dab neeg no kuv ho muab tham xaus li no xwb nawb. Ua tsaug ntau ntau rau mej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus ho nrog kuv noog zaj dab neeg no thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Yus cov niam cov txiv leej twg muaj lub siab dawb siab zoo los ho pab subscribe rau kuv thiab. Ho yog leej twg muaj dab neeg los yog muaj neej neeg xav cia kuv tham, nej ho sau ntawv rau kuv rau ntawm Facebook Tsav Hu Studio. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yuav muaj txoj kev noj qab nyob zoo. Peb ho sib ntsib dua rau lwm zaj nawb.